Hello, hello. Masa penpen in ah tuni i kikup ding bang hiam cih leh, bang hangin i Topa Jesu Khazih in ama ukna gam sungah nang le kei eite hong sam hiam cih tawh tuni in ah tawmkhat kikum khawm leng ut ing. Tua hi in ah a masa penpen in ah Pasian kammal Lai Siangtho khat sim khawm ni. Lungdamna Johan a lian 18, a neu 37na pan hong sim ning ei. Tua ciangin Pilat in, tua ahih leh nang kumpi hi lo na hi hiam, a cih leh, Jesu in, kumpi hi nangmah in na hong ci hi. Hih thuman a genkhia dingin mi hong suakin leitungah a hong pai ka hi hi. Hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keima thugen hong zui uh hi, a cih ciangin Pilat in, thuman na cih bang ahi hiam, ci-in a dong hi. I simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa Jesu in ah mi banga a hong paina thu pen bang hanga hong pai hiam, bang dinga hong pai hiam cih pen a masa penpen in ah Pilat tungah na gen in ah, thuman thutak a hong hilh dingin a hong pai ka hi hi. Tua ciangin ah kei in ah a man taktak Judah kumpipa ka hi hi, ci-in ah zong Topa Jesu in ah na gen hi. Tua hi in ah tuni i gen nop pen bang hiam cih leh, bang hangin Jesu Khazih in ama ukna gam sungah eite hong sam hiam cih tua pen a gen nuam hi hang. Nambat khatna ah Topa Jesu in ah sihna zo khinta ahih manin ah hong sam hi. Halleluiah. Sihna a kici limlim aman zo khin. Sihna a kici limlim aman nuaisiah khinta. Sihna in amah bangmah cih thei nawn lo ahih manin ah, tua sihna a zopa in ah nuntakna i ngah nadingin ah eite a hong sam hi, ci-in ah tuni in ah a masa penpen in i gen nuam hi. Tua hi in ah Johan a lian 11na sungah i et tak ciangin ah Topa Jesu le a it mahmah Lazarus thu na om in ah, Mary le Martha te in ah a sanggampa Lazarus a sih tak ciangin ah Jesu kiangah bang na ngen hiam cih leh, Topa aw, hih ka sanggampa pen hankhuk sungah ni li kai khinta hi, uih ta ding hi, ci-in ah a gen laitakin Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, nang na up le Pasian minthanna mu ni teh, ci-in ah na gen in ah, hankhuk sungah ni li a kihui khinsa Lazarus pen Topa in ah thokhiasak hi. Amen. Sihna a zawhna Jesu in ah khatvei na lak in ah, a dang misi a thawhsak tampi tak zong om maw, ahi hang hih pen a muat khinsa mi a thawhkiksakna, tua Topa in khatvei na lak. Tua khit zawh ciangin ah Topa Jesu mahmah hankhuk sung panin ah gualzo a hong thokik hi cih zong i gen nuam hi. Tua hi in ah Marku a lian 16, a neu 6na pan ah i et paktak ciangin ah, tua tangvalpa in, lamdang sa kei un, singlamteh tungah a kithat Nazareth khuami Jesu na zong uh hi. Amah kithokiksak khin a, hih lai-ah om nawn lo hi. Amah a kisialna mun hong en un. Tu-in pai unla, Peter le Jesu nungzui dangte kiangah hih thu va gen un. Note tungah hong gensa bangin Galilee gam amaute mai-ah pai hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci hi, ci un, a ci hi, ci. Halleluiah. Topa Jesu a thawhkikna, a thawhkikna vantungmi in ah Mary Magdalene a cihte mate, tua hanvil-a a pai nupite tungah a gen hi in ah, Magdala khuami Mary le James nu Mary, tua khit zawh ciangin ah Salome-te in Jesu luang a va zut dingin han va pai hi, ci. Mi thum pai maw? Topa Jesu han ah mi thum pai, nupi thum pai in ah, tua thumte tungah vantungmi in ah bang na gen hiam cih leh, Jesu Khazih pen thokik khin hi, en un ziah a luang kisialna a hanah amah om nawn lo hi cinah Jesu luang kisialna mun ensak. Topa Jesu om nawn lo inah a gensa bangin Galilee ah na mapai ding a, tua munah mu ding hi. Tua ahih manin Peter te, John te le nungzui dangte va hilh un cinah Jesu a thawhkikna pen vantungmi in teci hong pang hi. Hinah Topa Jesu pen sihna a zo taktak Pasian ahihna, tua pen nambat khatna gen nuam hang. Tua hinah sihna a zopa in a nungta dinga nang le kei pen a hong sam hi cinah a masa inah i gen nuam hi. Mangmuhna a lian 1 a neu 18 paninah sim lehang. Lau kei in, kei pen a kipatna le a tawpna ka hi a, a nungta mipa zong ka hi hi. Kei ka si ngei hi, ahi zongin tu-in hong en in, a nungta tawntung ka hi hi. Sihna le misite omna gam keima khutnuai ahi uh hi. Tua ahih ciangin tu-a na muh tu laitakin a om thu le thute le tu nung ciangin a hong piang ding thute lai sungah ngelh in. Halleluiah. Kei pen a nungta tawntung ka hi hi. Kei ka si ngei khin a, ahi hang kei pen ka nungta kik hi. Tu-in kei pen ka nungta a, sihna le sihna gamte ka khut sungah a om ta hi cinah Topa Jesu inah Mangmuhna a lian 1 a neu 17, 18na sungah teci hong pang hi. Tua hinah Topa Jesu pen Pasian a kici a dangte tawh kibang lo inah, sihna ngiat a zo, ama kudai a zo bek tham lo inah misite zong aman nungtasak thei, a muatsa zong nungtasak thei, leivui pana zong mittang khawng bawl thei maw. Tua hinah sihna ngiat a zopa inah nuntakna a ngah dingin, a si kik ngei nawn lo dinginah nang le kei pen ama ukna ngam sungah a hong sam hi cinah tuninah hong gen nuam ing. Nuntak tawntungna a ngah dingin Jesu Khazih in nang le kei a hong sam hi cih pen na tel limlim ding tuninah nambat khatna i gen nuam hi. Amen. Sihna a zo lo mi khat, ahih kei leh sihna mahmah pana mi a thosak thei lo khat, misi khat a hingkiksak thei lo khat inah nuntakna a ngah dingin hong sam hi leh pen uphuai lo. Ahi hang i Topa Jesu Khazih in pen ama kudai a sihna zo, amah ngiatin zong misite thosak mate nuntakna pia ahih maninah a hong sapna pen uphuai in zuihhuai hi cih zong tuninah i gen nuam hi. Tua hinah ama ukna gam sungah a hong sampa Jesu hong sapna na zuih ngam a, i Topa Jesu Khazih pen na san ngam takpi leh pasian dangte le upna dangte nusia inah Jesu Khazih nong zuat takpi leh pen a hong kamciam nuntak tawntungna pel lo a ngah takpi ding cih pen tuni nambat khatna i gen nuam hi. Nambat nihna ah kumpi tokhom le kumpi gam luah khinta ahih maninah Jesu Khazih in nang le kei ama gam sungah hong sam hi cih i gen nuam hi. Kumpi tokhom mate, me kiteel tawmtawm hi nawn lo. Ahih kei leh me kiteel theih nading a, me kisuai phot inah tua a ngah leh tua cia kumpi ngam ngah ding hi nawn lo inah Jesu Khazih in pen kumpi tokhom luah khinta, aman uk khinta, amah pen tokhom tawh tu khinta ahih maninah nang le kei pen ama ukna gam sungah a hong sam hi cih pen i gen nuam hi. Mate lian 11 a neu 27na sungah, ka Pa in kei tungah na khempeuh hong pia khin hi. Pa sim loh Tapa a thei kuamah om lo a, Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim loh Pa a thei kuamah om lo hi. Pasian inah Jesu Khazih tungah na khempeuh pia khin, ap khin, kumpi tokhom zong pia khin, thuneihna zong pia khin. Tua hi tak ciangah Topa Jesu Khazih tung sim lo ah bangmah dang om nawn lo maw? Pasian dang a kicite tungah zong om nawn lo, dawimangpa Satan in zong bangmah thu nei nawn lo. Jesu Khazih inah ukna kumpi tokhom ngah khinta, aana la khinta, mun ngah khinta ahih maninah ama ukna gam sungah hong sapna pen a sanhuai thu khat hi cih pen tuni inah i gen nuam hi. Marka lian 16 a neu 19na sungah tua bangin Topa Jesu in amaute tungah thu a gen khit ciangin vantungah kilato in Pasian taklamah a tu hi. Halleluiah. Topa Jesu in ah hih teng gen khin ta, ka Pa in ah ukna, aana, thuneihna khempeuh hong pia khin hi ci-in ah a gen khit zawh takteh amah vantungah va kilato in ah Pasian taklam kumpi tokhom ah tu hi ci. Sawltak a lian 2 a neu 35na panin ah simsuk lehang. David pen vantungah a kahtoh loh hangin amah in Topa in keima Topa kiangah na khenuai ah na ngalte kong koihsak matengin ka taklamah na tu in ci-in gen hi a ci hi. Tua ahih ciangin singlamteh tungah na that uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in a bawlkhitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un a ci hi. Simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian in ah tua Jesu Khazih pen Topa, Khazih Gumpa in a bawl khin hi ci. Topa Jesu pen kumpi a sem tawmtawm ding hi nawn lo, Topa a suak tawmtawm ding hi nawn lo in ah amah ngiat kumpi tokhom tawh tu khin ta, Pasian in zong thuneihna aana khempeuh pia khin ta ahih manin ah tuni in ah leitung mi khempeuh pen Jesu Khazih in ah amah ukna kumpi gam sungah a hong sam hi cih pen hong gen nuam phapha ing. Hi in ah Jesu Khazih ukna sung bekah a kip khuapi om hi ci. Halleluiah. Hi in ah aman kumpi gam ngah khin ta, aana thuneihna nei khin ta ahih manin ah ama ukna sung bekah a kip khuapi om, tua lo a dangte khempeuh kisia mang ding hi ci-in ah zong tuni in ah i theih ding hong deihsak ing. Tua ahih manin ah Jesu Khazih in a kip tawntung ama ukna kumpi gam sungah nang le kei a hong sam ahi hi. Halleluiah. Tua in ah Jesu hong sapna pen tuni in ah na zak nading Topan deih in ah tuni mahmah in ah hih thu na zak tak ciang Jesu Khazih in ah leitung mi khempeuh hong sap sungah nang zong kihel teh ci-in ah tuni in ah hong gen nuam ing. Tua hi in ah amah pen kumpi a suak tawm ding hi le bel uphuai lo maw, sanhuai lo. Ahi a amah pen kumpi gam ngah khin ta, tokhom tungah tu khin ta, ama ukna kumpi gam pen kisia kik ngei nawn lo ding ahih manin ah Jesu Khazih kiangah manlang taka ama gam sungah nong lut mengmeng ding, nong ciah kik mengmeng ding. Jesu Khazih a sang kha nai lo, biakna dang maw, upna dang sungah na om le zong tuni in ah manlang takin ah Jesu Khazih hong zuan mengmeng in ci-in ah tuni in ah ken hong zawn nuam phapha ing. Tua hi in ah ama ukna kumpi gam sungah Pasian i piak tokhom tungah amah tu khin ahih manin cikmah a kilaih kik ngei nawn lo ding ahih manin ah Jesu a um kha a sang khate in ah tawntung nuntakna, tawntung nopsakna, tawntung kumpi gam ngah ding. Tu laitak bang hi leh American-te, mate US-te kumpi gam pen nuam kisa mahmah in ah gam thumna cih bangin ah kigen liang in ah ki-ut mahmah. Tua pen US kumpi i ukna gam sung maw, leitung buppi ah zong a nuam pen hi pah. Ahi hang tua kumpi gam nangawn pen a kisia thei kumpi gam hi. En ah Jesu Khazih hong zot kumpi gam pen a kip tawntung ding khuapi, a kip tawntung ding Pasian gam, kumpi gam ahih manin ah Jesu hong zotna kumpi gam ah pen a lut kim ding le a pai mengmeng ding. Tua in ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Hi in ah sum le pai tawh hi lo, upna khat bekbek tawh hong kisam, hong kisang ding ahih manin ah Jesu Khazih Ngumpa Honpa Topa a i san mengmeng ding Topa min tawh tuni in hong hanthawn nuam ing. Kolose a lian 1na sung sim pak lehang a neu 13na khawng pan sim ni maw? Amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia in a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua a Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khin ta hi. Halleluiah. Inah khuamial ukna, vangliatna, kisiatna pen hih leitung bek hi lo inah vantung sacia bora bukpi, ni kha aksite lakah tua khuamial vangliatna na om inah kisiatna nakpi tak om cih pen Lai Siangtho in hong hilh hi. Efesa a lian 6-na sungah eite in huih lak a ukte le ngalte tawh i kido hi ci hi. Vangliatnate tawh i kido hi ci. Tua vangliatnate pen mihing ta i zawhzawh ding hi lo. Zawhzawh ding hi lo inah i Topa Jesu kutai bek i a zawhzawh ahi ve. Tua hi inah Topa Jesu inah nang le kei pen bang munah hong sam hiam cih leh ama ukna gam i cih ciangin ah ama i a zawhna, sihna zong zo, vangliatna khempeuh lakah a sang bel thuneihna, Kalawte sungah dente zong gensuk lai ni inah tua a sang bel thuneihna khempeuh aman mancip lakhia ta ahih manin ah ama ukna sungah aman hong sam inah mawhna a neite zong maisak, cinate zong damsak, misite zong thosak maw? Tua hehpihna hun hong kihon lai-in Jesu in hong sap lai inah a ciah mengmeng ding, a lut mengmeng ding inah tuni inah hong sam hi cih pen i gen nuam hi. Khai le nambat nihna bang hiam cih leh Jesu Khazih inah kumpi tokhom luah khin ta ahih manin ama ukna gam sungah nang le kei hong sam hi cih pen nambat nihna i gen nuam hi. Kumpi a ngah nai lo hi le bel uphuai lo. Ahi hang kumpi a ngah khin, a tu khin ta, ama i sungah aana zong om khin, vangliatna om khin, thuneihna om khin, sihna zong kizo khin ta ahih manin ah nang Jesu na san leh nang a hampha hi teh cih pen nambat nihna i gen nuam hi. A thumna ah vangliatna le thuneihna khempeuh ngah khin ta ahih manin Jesu Khazih in eite ama ukna gam sungah hong sam hi ci-in ah i gen nuam hi. Hih pen a thupi penpen hi inah vangliatna i cih pen leitungah zong tampi om, vantungah zong tampi om. Mipil kim lai haisak theihna, mi cidam kim lai zong natsak theihna, bumna, mataw a tuamtuam phuisam aisan tampi tak leitungah om. Vantungah zong mihingte i hih theih loh, vantung mite in a hih theih vangliatna zong tampi tak om ahi ve. Tuate pen Lai Siangtho sungah tampi tak kingelh inah ei leitung mi khawngte i lawki siampu, dawikungpu, sial kilinei khawng i mate, tua a phuisam khawng le cih dan ciangciang khawng le khuaimu vom khuaimu san ciang maimaite pen a maina khahpi tui cia hi pan maw? Inah tua a sakap ai cih khawng, tua banga le zabel khawng tawh bukte a, a hihte pawl khawng a zup hihte maimai pen khahpi tui cia hi pan. Tuate pawl pen a neu cik pan lai hi inah a tuate nangawn zong pen a piangthak lo, a lawki pianpiante in a sihlawh ziahziah hi lai ei maw? Inah Jesu Khazih i neih taktak le tuate zong pen hong zawhpih hi cih pen tuni inah i gen nuam hi. Tua hi inah vangliatna, leitung a om vangliatna hi ta leh, vantung mite sungah om vangliatna hi ta leh, dawimangpa Satan le a pawlte sungah om vangliatna a nasia mahmahte zong pen Jesu in na zo inah tua vangliatna khempeuh lakah a sang bel vangliatna, a vangliatna khempeuh lakah a tawhtangpi maw, a thuneihna vangliatna pen Jesu in na nei khin ta ahih manin ah aman hong sam ngam hi. Amen. A zenzen in ah Jesu Khazih in ah tua a sang bel vangliatna ngah lo hi leh pen hong sam ngam lo ding hi. Bang hang hiam cih leh aman lel ding hi ven. Tua ahih manin ah vangliatna kidemna, thahatna, hihtheihna kidemna sungah a khatna ngah khin ta, gualzawhna ngah khin ta ahih manin ah nang le kei pen Jesu Khazih in ah ama gam sungah a hong sam hi cih pen hong gen nuam ing. Matthai lian 28, a neu 18na pan sim le hang. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptai un, ci-in ah Jesu in hong vaikhak hi. Vantung ahi ta leh, leitung ahi ta leh, vangliatna khempeuh ngah khin ta ing. Tua hi teh mi khempeuh ka nungzui hong suaksak un, ci. Halleluiah. a dang vanglian tampi tak om, ahi hang tua khempeuh lakah a vanglian bel thuneihna Jesu in lakhia khinta ahih manin ah nang le kei pen gualzawhna a ngah dingin ama kumpi gam sungah a nuamsa dingin ah a hong sam hi cih pen i gen nuam hi. Kalate a lian 2 a neu 13 pan 15na sungah a sangbel vangliatna, ukna, aana, thuneihnate Jesu Khazih in singlamteh hangin ah gualzawhna pawikham khinta hi ci. Efesa a lian 6 a neu 10 panin ah simsuk lehang, eite in huih lak a ukte le khuamial ukte, vangliante le vantung thuneite tawh i kido ahi hi. Vangliatna nasia mahmah a omna pen Lai Siangtho in hong hilh. Ahi hang tua khempeuh Jesu Khazih in ah a zawh theih nading a sangbel vangliatna Jesu Khazih in ah lakhia khinta, aman sutkhia khinta ahih manin ah nang le kei hong sam hi cih pen i gen nuam hi. Tua hi-in ah vangliatna septheihna tuamtuamte khempeuh tungah a sangbel vangliatna tawhtang thuneihna maw, tua a aipi pen Jesu Khazih in ah lakhia khinta ahih manin ah hong sam hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu Khazih pen uptak, muantak le santak Pasian hi cih pen tuni-in ah a thakin khatvei kong gen nuam hi. Jesu Khazih in ah nambat khatna sihna zo khinta. Sihna a kici limlim zo khinta ahih manin ah Jesu Khazih na san le pen nuntakna teicha pauh a ngah hamtang ding cih pen amah khanciat hi pah hi. Nambat nihna kumpi tokhom ukna le thuneihna aman ngah khinta ahih manin ah ama ukna kumpi ngam kisia kik ngei nawn lo ding. Tua ahih manin ah ama ukna sungah a lut masasa in ah Jesu ukna sungah nopsakna ngah ding, ama ukna gam sungah suahtakna ngah ding, mun ngah ding, inn nei ding, lo nei ding, thumaanna le cihtakna tawh ukna sungah pen suakta ding cih pen a teicha amah khan hi pah maw. Tua khit zawh ciangin ah a sangbel vangliatnate Jesu Khazih in ngah khinta, ngah khinta, nei khinta ahih manin ah Jesu Khazih nong zuan a nong ciah kik le pen vangliatna a dang lauhuaina hong tawng, hong lausak mete, khuamial vangliatna tuamtuam khempeuh pan nang nong pai le pen tuate nang hong zo nawn lo dingin ah Jesu Khazih na zawhna sungah amah tawh a zokhawm dingin Jesu in hong sam hi cih pen tuni-in ah i gen nuam hi. Leitungah gal, tun gentehna in ah gam khat le gam khat bang pen a kilauna pen bang hiam cih leh daduh le net, ahih kei leh nuclear bomb cih khawng maw, tua pen nei ahih ciangin US te khawng, Sen te khawng kikihta e maw, gam a dangte in ah, kumpi dangte in a kihtakna pen a nuclear bomb khawng lawn kha in a daduh le net khawng hong lawn leh cin lau pian mate. Ahi hangin tua a nuclear bomb neite pen kikihta. Tua bangmah a Topa Jesu in ah a vanglian penpen thahatna le i power mate, a nuclear bomb pi taktak, vantung ngam buppi, leitung buppi a kangtham zo nuclear bomb pi taktak pen Jesu Khazih in nei lian ahih ciangin nang hong sam ngam hi. Hong sam ngam mah bangin nang zong Jesu na up ngam le pen hehpihna tawh gupna ngah ding cih pen tuni-in ah nambat thumna i gen nuam hi. Nambat lina ah khang tawntungah ukin mang ding ahih manin ah ama ukna gam sungah eite Jesu Khazih in hong sam hi ci-in ah i gen nuam hi. Leitung tua mihingte a pian ma zonga leitung sikava a setset, Kawlpau a maw, sikava a setset ci-in ah leitung tampi tak om ngei khin. Mi zong piang ngei khin. Vantung mite zong a namnam tampi tak piang ngei khin. Tua pen sikava a setset. Tua khit zawh ciang kava khat vei piat, nih vei piat ciang hong kisia suksuk, kisia suksuk in ah tua leitung pen a bangtan veina hiam cih pen Lai Siangtho in bel hong gen lian lo napi in i mai-ah leitung tam veipi kisia cih pen Lai Siangtho sungah kimu. Tua hi-in ah Pasian in ah hih leitung pen, a kisia leitung pen tuipi sung pan khat vei hong bawl in ah tua hong bawl khit zawh zong ciang leitung pen kisia lai ding. Tua a kisiat khit zawh teh nauh kava a setset Lai Siangtho sungah om ahi maw tua pen. Tua hi-in ah tua i tenna leitung zong pen hong kisia ngeingei ding, mihing khempeuh bei hun hong tung tektek ding. Tua khit zawh ciangin Pasian in mi thak, van thak, lei thak ah nauh kaba a setset ah zong Jesu Khazih in ah uk tawntung ding, mang tawntung ta ding ahih manin ah ama ukna sungah nang hong sam hi, kei hong sam hi cih pen tuni-in ah i gen nuam hi. Hebru a lian 13 a neu 8na sungah Jesu Khazih in ah zani tuni zing ciang a tawntung, a beisa, tuhun le hong pai lai ding hunte ah a tawntungin kip tawntung hi ci. Halleluiah. Kibang gitnget, kip tawntung, kikhel ngei nawn lo ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi-in ah Timote masa a lian 3 a neu 16na sungah i biakna pen a thuthuk, a thulian taktak ahihna thu hih bangin i thei hi. Mihing limpua in amah hong kilang a, a man taktak ahihna thu Kha Siangtho in kilangsak a, vantung mite in a mu uh hi. Mi khempeuh tungah ama thu kihilh a, mun khempeuh ah ama thu ki-um in, vantungah amah kilato hi. Halleluiah. A man taktak ahihna, Jesu Khazih pen a man taktak ahihna, amah upna le amah biakpiakna pen thuman taktak ahihna pen Kha Siangtho in teci pang, vantung mite in zong mu, leitung khempeuh ah kihilh. Bek tham loin Jesu Khazih mahmah pen vantungah kahto hi. Halleluiah. Mittang tawh muh tek a a kahto lian pen Jesu Khazih bek a om hi ei nguai. Tua hi-in ah Jesu Khazih cih sim loh up ding om lo, Pasian man a dang om lo. Maw, Pasian ka bia i cih leh Jesu Khazih bia ding. Jesu Khazih cih sim loh Pasian om lo hi ei nguai. Pasian ka bia a ci tampi takten zong i theih ding maw. Tua hi-in ah biakna man le upna man pen Jesu Khazih khat bek om hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ing. Mangmuhna a lian 22 a neu 1 panin ah 5na sungah, tua ciangin vantungmi in Pasian le Tuuno tokhom panin a hong luangkhia kristal suang manpha bangin a te selsel nguntui hong lak a, khuapi sung lampi laizangah a luang hi. Tua gunpang tuakah nuntakna singkung po a, khasimin ngah ahih manin kum khat sungin 12 vei a ngah hi. A tehte zong natna dam nading zatui-in kizang hi. Pasian samsiatna a ngah peuhpeuh tua khua sungah om lo hi. Tua khuapi sungah Pasian le Tuuno tokhom om ding a, ama nasemte in amah a bia ding uh hi. Amaute in ama maitang mu ding uh a, a taltang tung uh ah ama min kigelh ding hi. Topa Pasian pen amaute khuavak hi-in, a tawntungin amaute in uk paisuak ding uh ahih manin, khuamial hun cih om nawn lo ding a, khua a vaksak ding meivak le nitang cihte kisam lo ding hi. A tawntungin ah amaute Jesu Khazih tawh mang ding hi ci. Halleluiah. Tua hi-in ah Jesu Khazih in ah nang le kei pen bang hanga ama lamah hong sam hiam? Pasian dangte lam pana nang ama lamah nang bang hang hong sam hiam cih pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah i et takteh, a tawntung pan a tawntung, kaba a setset, leitung khat a kisiat khit ciang leitung khat, khatvei kisiat kik le zong khat ah Topa Jesu pen mang tawntung ta ding ahih manin ah nang le kei pen itna tawh hong sam hi. Jesu Khazih na sankhak kei a, na upkhak kei le bel Zomi na hih bel sum mahmah ding na hi ve. Tua kong ngen pen maw, Zopau tawh kong ngen ahih cianga, Kawlpau tawh kong ngen hi lo, Mangpau tawh kong ngen hi lo in ah, Zomi hi buang a Jesu Khazih a um kha lo, Pasian dang khawng a bia i om leh tuni-in ah manlang takin ah Jesu Khazih pen sang ding hi hang. Ama ukna a kip tawntung ding ukna, a kip tawntung ding kumpi gam, a kip tawntung ding vangliatna mate a neipa Jesu Khazih pen zuihhuai hi, sanhuai hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Hi-in ah ama ukna kisia kik ngei nawn lo ding, amah khanciat ahih manin ah hong kisam hi. A zenzen in ah a kisia kik lai ding, a gual lellel lai ding hi le bel Topa Jesu in pen hong sam lo ding hi. Tua hi-in ah Topa Jesu in ah Pilat kumpipa kiang bang na ci hiam cih leh, Kei pen hih thuman thutak a hong gen ding, teci a hong pang lian ding, a hong lak ngiat ding, kudai a hong tetti piah ding a mihing a hong piang hi ing. Kei pen kumpi taktak ka hi hi. Vantungah mate galkap zong tampi nei ing. Ka Pa inn sung zong omna tampi om hi. A hiang tua thuman thutak mihingte in thei lo, a man Pasian thei lo ahih teh Pasian a man taktak a theih nading, a nungta Pasian taktak a hong theih nading, sihna a zopa, mihing a piangsakpa, misisa zong a thosakpa, vanglianpa kua hiam cih na theih nadingun kei a nungta Pasian pen mihing a hong suak a, hih a hong ding hi ngei ci-a a kilak ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu Khazih pen thei ngeingai na ut kei leh pen sukcih taka sum ding hi teh cih zong tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua hi-in ah Jesu Khazih in ah sihna zo khinta ahih manin nang hong sam hi. A nungta dingah hong sam hi. Nambat nihna ah Jesu Khazih in ukna aana kumpi tokhom le gam ngah khinta ahih manin ah ama gam sungah, ama ukna sungah nang a nuamsa ding, thupha a sang dingin hong sam hi ci-in ah hong gen nuam ing. A zenzen in ah ukna gam ngah nai lo-in ah gal kido lai hi mawk leh Jesu sungah na om hang na innte kisia ding ven mate, na gam kisia ding, kip lo ding. Aman gam ngah khinta, kumpi gam ngah khinta, ukna aana zong nei khinta ahih manin ah tua gam sungah nang hong sam hi cih nambat nihna gen nuam hi. Nambat thumna Jesu Khazih in ah vangliatna khempeuh ngah khinta, a sang bel vangliatna nei khinta ahih manin ah ama kumpi gam kisia kik ngei lo ding, ama vangliatna zong kuaman zo kik ngei nawn lo ding ahih manin ah a muanhuai bel, a belhtak bel thuneihna le vangliatna sungah a nungta dinga nang pen hong sam hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua khit zawh ciangin a lina ah khang tawntung, khang khat pan khang khat, leitung khat pan leitung khat, leitung khat pen kum tul bangzah a bei ding en gen thei khang. A hiang leitung khat a bei le zong leitung khat ah khat veng bei kik ding, leitung khat ah a tawntung a a ukta ding, a mangta ding Jesu Khazih khat bek om in ah ama ukna, ama manna sungah mihing tate a nungta ding, a nuamsa dingin ah Jesu Khazih in hong sam hi ci-in ah hih thulite tuni-in ah i gen nuam hi. Tua hi-in ah Jesu Khazih pen a um kha nai lo, a sang kha nai lote in ah sang mengmeng ni, Topa Jesu Khazih zuan mengmeng ni ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Khai le tuni i gen nop pen bang hiam cih leh bang hangin Jesu Khazih in ama ukna kumpi gam sungah eite hong sam hiam? Amen. Khatna ah sihna zo khinta ahih manin nang le kei a nungta tawntung dingin hong sam hi cih i gen nuam hi. Nihna ah kumpi gam ukna tokhom ngah khinta ahih manin ah a kisia kik ngei lo ding, khatvei a buai kik ngei lo ding, maw taw, ngal a tai kik ngei nawn lo ding, ama ukna gam sungah a nuamsa dingin ah Jesu in hong sam hi cih i nihna i gen nuam hi. A thumna ah vangliatna khempeuh le thuneihna, a sang bel vangliatna Jesu Khazih in ngah khinta ahih manin ah tua vangliatna sungah, tua khamuanna le lungmuanna sungah nang le kei a nungta dingin ah a hong sam hi ci-in ah i gen nuam hi. A lina ah a tawntung pan a tawntung in ah Jesu Khazih in ah mangta ding, ukta ding ahih manin. Amen. Nang zong Jesu Khazih tawh khang tawntungah ka bak a setset ah si kik ngei nawn lo ding, na sih zenzen le zong hong tho kiksak ding pa Jesu in ah hong manpih dingin ah hong sam hi ci-in ah hih thulite tawh tuni a kihanthawn nuam hi hang. I ngenna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei.